So, thank you so much for tuning in. And lero ndikambirana nanu pa nkhani za kodi what are the mechanisms zomwe ana amagwiritsa ntchito kuti azipanga cope ndi nkhani ya domestic violence, nkhanza zomwe zimachitika pa khomo makolo akamamenyana, kodi ana amapanga cope bwanji. Tisanapitirire tipite ku commercial break. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV. Why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime, any place. The Code TV. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV. Why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime, any place. The Code TV. Hi there, this is Lorraine Tizaro and welcome to another episode of Pachitsime. Pachitsime ndi pamalo omwe timakambirana nkhani zosiyanasiyana zomwe zimachitika ma communities athu, zina zimachitika makhomo athu, ena timaziona kwa neighbor, zina mwina timangowerenga, zinthu zonsezi zikuchitika and they are real life experiences. So leronso tikambirana nkhani za zoterozo. Komanso tisanapitirire ndizakupatsirani kapena kukumbutsani zomwe tinakambirana nthawi yatha last time tinakhala Pachitsime. Pa nthawi ino tipite ku commercial break. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV. Why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime, any place. The Code TV. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV. Why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime, any place. The Code TV. Ngananenera kale muja kuti Pachitsime timakamba nkhani zosiyanasiyana zomwe zimachitika m'khwalala mwathu, zomwe zimachitika mu community, komanso pa nkhani zomwe zimachitika mwina kwa neighbor, ena makhomo mwathu, ena timaziona ife tomwe, ena ayi timangowerenga mu news. So chomwe ndifuna tikambirane lero kwenikweni ndi chakuti kodi anawa amapanga cope bwanji ife makolo tikamamenyana manyumba, kapena ino makolo mukakhala kuti mwapanga chisankho choti tsiku limenelo mukutumulani. Koyambirira last week titakambirana ndinakufotokozani zomwe zimachitika mental health ya ana kuti zimakhuza bwanji, kuti tinakambirana kuti zimakhuza nkhani ya school, magrades awo amatsika ku school samachita bwino, komanso amapanga develop ma behaviors ena ndi ena. Lero ndifuna tikambirane kuti kodi anawa amapanga cope bwanji, kapena what mechanisms do adolescents use, or what mechanisms do children use in order to cope with the stress, anxiety and domestic violence. Domestic violence tayikamba kale kuti ndi nkhanza zomwe zimachitika m'nyumba, bambo ndi mayi akamamenyana, komanso zimakhala zochitika zina ndi zina zomwe anthu ena ana amakumana nazo m'malo osiyanasiyana momwe akusungidwa. Nthawi zina amakhala ma caregivers oti mwapasidwa mwayi oti mulere ana ena koma ndikumapanga nkhanza, ena amakhala kuti ndi ana anu omwe m'manyumbamo, komanso malo ena ndi ena. Koma lero particularly we want to discuss about how do these children cope with the stress even as they are exposed to domestic violence. Chomwe mwene uziwa nchonena kuti Mulungu anatilenga osiyanasiyana, aliyense anamulenga mosiyanasiyana. Makolo anzanga mukhoza kundivomereza, as parents or caregivers you can agree with me that children are different one from another
they are all different. They take issues or accept issues differently. They cope differently with different issues. Pali ana ena amaoneka kuti ndi anaomvera kwambiri, momwemo mbanja mwana wina osamvera. Ana ena mbanja anakhala so responsible. Ukamupasa chinthu umaziwa kuti ichi chindampasachi apanga mmene ndamufotokozera. Ndi pali ana ena ukawapasa ntchito yomweyo upeza kuti akukanika kuyipanga bwinobwino. So people are different. God created us so differently. Mulungu anapangacho anali ndithu ndi cholinga kuti alinga osiyanasiyana. Ena ndife atali, ena ndife afupi, ena onenepa, ena owonda, ena oyera, ena oderapo, ena green, ena blue, mwina ngati mitundu imene ilipo. So mulungu anatilenga osiyanasiyana. Ndi chifukwa cha zimene chocho ananso amapanga cope differently. Akakhala kuti akukumana ndi stress, anxiety, kapena domestic violence issues m'banja mwanu. Tinene zoona kuti life is hard and difficult for children who are exposed to domestic violence or any other victimization in the family. Yet they cope differently. Now, what are these coping strategies that these children use? Ana amagwisa ntchito njira zosiyanasiyana zopangira cope. Now, izi njira zimene zozo ndi zili pawiri. Pali ina imatchedwa adaptive technique. Adaptive technique ndi njira zabwino. Ndi pali ina imatchedwa maladaptive technique, which is a bad technique. Ndi tiye tione kuti kodi adaptive imakhala ya mtundu wanji. Now, ana amapanga ma activities ngati amenewo kuti apange reduce stress. Pali ena they decide kuti azimvesera music. Nthawi zambiri music yomwe amamvesera zimatengeranso ndi mwanayo kuti kodi mwanayo ndi mnyumbamo muli ma values kapena zikhalidwe za mtundu wanji. Depending ndi zikhalidwe ndi ma values a mbanja amene momo ana awawo amapanga cope differently, and the kind of music they use is also different. Pali ana omwe mwina amachokera mu Chikhristu, ana amenewo you find that they tune into gospel music just so they can cope. Omwe mwina Chikhristu o ma values mbanja mulibe kwambiri amagwisa ntchito nyimbo za mtundu wina zomwe nthawi zina zimakhoza kuwathandizira kapena kuwawononga. And kumvesera kwa music kuti simatengera kuti kanda anyamata okha kanda atsikana, amuna atsikana amathanso kutani kumvesera nyimbo zosiyanasiyana. Nyimbozo nthawi zambiri zimakhala zotsitsa mtima, zobweretsa kachimwemwe, kubweretsa kamtendere kuti amveko bwino mumtima mwawo. Pachizungu timanena kuti soothing music. Ena amapanga chisankho kuti ineyo ndipita ndikayankhula ndi nzanga, ndikamfotokozere nzanga. Ndi depending ndi azinzake kuti azinzakeyo ndotani, amapita umeneko amene akukhulupirira kwambiri akuzokhala nzake ndikamfotokozera kuti ineyo this is what I'm going through. Ndi ena amatha kupita ndi tholo kwa munthu wamkulu ngati mmene ndilili ine teenager akhoza kubwera kuzandifotokozera kuti ineyo zomwe ndikudusamo ndi izi ndimasowa mtendere, sindikumva bwino, makolo anga amakhalira kumenyana, ndi amakhala kuti wandimasukira kundifotokozera ndi inenso mmene wandikhulupirira ndimene kuti ndimsungire chinsinsi chake zomwe wandiuza. Sindingapitenso nane ukauza anebanga kuti iye mwana wakuti wandiuza zoti makolo ake akumenyana kwambiri, therefore this is what this child is going through. Normally they look for a trusted friend or an trusted adult. Ena they engage into footballs, so exercises. So my exercise amenewo akuzokhala football kwa anyamata, ndoti akajoina ka club ola kaona zinzake akusewera pa ground, ndoti wachoka kunyumba, achoka mamawa azipita akasewera mpira. Ino mwezi mfunafuna makolo kuti ali kuti akabwera mwinanso kumukalipiranso olo kumenyanso kuti fanyani unachokapo. Pomwe mwini wake anapeza strategy yoti apangire cope ndi stress ya kumenyana kwa makolo, kuti apange cope ndi anxiety, apange cope mwinanso ndi depression imene. So depression imabwera ndithu mwana. Tinakambirana last time kuti kodi ana omwe amakhala exposed to domestic violence mental health yawo imakhala yotani. Tinakambirana ndithu zinthu zingapo, modzi mwa iwo inali depression. Ndipo depression kuti ayipange diagnose imayenera kuti ikhalepo ndithu more than 2 weeks
ikakhala more than 2 weeks ndoti munthu amene depression ndithu yopanga set. Tinafotokozanso zizindikiro zina ndi zina za depression kuti imakhala chani, zimaoneka bwanji zizindikiro zake. So ana amenewa akapita kukasewera mpira, zinthu ngati depression iyo, anxiety, stress imakhala relieved, zimamuchoka ndithu kamakhala kuti wakazisewera. Thupi silimakhala tensinso, amakhala kuti kusewera mpira kuja masewera anapita kukapangaja amamuthandizira mentally kuti akhale relax. Ena amajoyina ma support groups. Ma support groups amakhala osiyanasiyana, ena amakhala zisuzo, ena amakhala football yomweyo, ena amakhala zachitukuko komwe ana amatha kupita ndikumakasewelako kapena ndikumakapfunzirako zinthu zina ndi zina. Akapita malo ngati amene ajawo zimathandiziranso kuti chani apange cope ndi stress kapena anxieties za nkhanza kapena ndewu zomwe zochitika pa khomo. Ena amene amakhala ndi mwayi woti amapita ku church, amapita kukakhala involved ndi ma church activities, ndi kuti umpeza akupanga nawo za youth, ajoyina za youth. Akajoyina za youth zijola akakhala ali mu youth kale kunyumbako nkhondo imakhalakobe, koma ana ali mgulu lake la youth zimamuthandizira kuti apange cope bwinobwino chifukwa zimampanga distract. Maganizo ake momwe aziganizira za ndewuzo, momwe aziganizira za nkhanza zochitika pa khomo, ndoti maganizo ake amakhala kuma activities omwe akupanga. Izi zimamuthandizira mwana ngati amene yuyo kutsogolo kuno akakula kuti azathe kupanga relate bwinobwino ndi anthu amene ndoti wapeza njira zabwino zomwe zikumuthandizira kuti apange cope. Ana ngati amene wawa ndi amene nthawi zina amadabwitsa kuti koma ana ochokera banja ilili komwe kuli zochitika zosakhala bwino, makolo amangoledzera, amasiyana okhala mangokhalana ndikumapanga zawo kumenyana chani, koma mwanayo akuoneka kuti wapanga chani, watulukamo bwinobwino banja limene achita zosiyana ndi makolo. Amakhala kuti anapeza njira yabwino kuti azipanga cope ndi ma stress apakhomo. Nditi tionenso njira ina yomwe ana ena amapangira strategy ina yomwe ana amapangira cope ndi stress. Imeneyi ndi timayitcha kuti maladaptive. It is an inappropriate technique. It's a very bad technique of coping with stress. But at that time kwa iwowo imaoneka kuti ni njira yabwino. Imene azionera ndi imene yalili akuona kuti ni njira yabwino. Ndi amapanga zinthu ngati zimenezo. Ana amene wawa generally amakhala very hostile, amakhala aggressive and violent. Kayankhula naye munthu akamayankhula ndi azinzake amangoyankha za mwana zokhazokha. Kaya kuyankhula ndi aphunzitsi ku sukulu amangoyankhula za mwana zokhazokha. Alibe kuti apapa ndisinthe kapena ndiyankhule mwamtundu wanji, saona kuti ndi munthu wamkulu kapena uyu ndi munthu wabwinobwino sanandifute. Kwa iwowo mayankhulidwe awo amakhala rough. Anapeza njira yopangira cope. Chimamuthandizira iye chimenecho chinchonera kuti palibenso munthu wina angampange nkhanza. Chifukwa yonena kuti akupanga mwano ndi aliyense akakumana ndi mwano kuti akupanga nkhanza ndipo vuta kuti amuzunze fika amangozoti apapa ndizonongako nthawi yanga. As a result amapezeka kuti anthu sakumpanganso abuse because he is fighting for himself. Wazitengera ndithu mphamvu payekha kuziteteza. Waona kuti kunyumba kuja kulibe yemwe anganditeteze in terms of me living in a rightful or good life. Ndiyene upanga ndekha kuti ndithandizire moyo mwanga. Ndi amasankha zinthu ngati zimenezo. So amakhala mwano, amakhala ukali, samachidwa kupanga ndewu. Pang'ono-ng'ono wapanga ndewu. Nkhani yake makhala defense mechanism aziteteze but sakhalenso munthu wina kuti azimuzunguza. Ndi akapezananso ndi azinzawo komwe akachezerane nawo ngati mwina woyambirira tankamba uja wa adaptive kapena wa good technique uja amakapeza nzake wabwino. Awo amaladaptive once amakapezanso azinzawo. Ndi zimangotengera kuti kodi what kind of friends or a peer has this child been exposed to. So if he finds ana ena kuti nawonso alikale ndi maladaptive behavior ali ndi inappropriate techniques of survival, amakathandizana maganizo amapasana talawa ako mowa pang'ono. Ndi amapasana mowa, amapasana madrugs, jamba,
kakhala ngati mwina maiko oti kuli exposed kwambiri ali ndi ndalama zambiri ndi kumakhala ma drugs osiyanasiyana, ma drugs odula china cocaine ndi enawo. Komano tingoyerekeza tikambe za kwathu kuno ndoti apasana chamba apasana mowa kumuthandizira atangomwa mowa pang'ono nditi mwana uja akamwa mowa amaona ngati kuti basi zimuthandiza, akasuta chamba amaona ngati kuti zimuthandizira. Let's go for a commercial break. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV. Why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment. Anytime, any place. The God TV. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV. Why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment. Anytime, any place. The God TV. Welcome back and tikukambirana za ma techniques kapena njira zomwe ana omwe amadusamo mu nkhanza m'manyumba makolo akamamenyana, ma techniques omwe ana amagwiritsa ntchito, njira zomwe amagwiritsa ntchito. Nditi makambirana za maladaptive inappropriate technique yomwe ili a very bad technique, njira yoyipa yopangira khoko ndi stress, anxiety kapena domestic violence komanso mwinanso depression kwa ana. Ndiyeno timakambirana kuti amakhala ana mwano okwiya china chimene takambirana chotera amapasana mowa ma drugs kuti zikathandizire kuti chani kuti athe kupanga kopo bwinobwino ndi nkhanza kapena stress or anxiety yomwe akudusa mwanayo. Chomwe tikuyenera kuziwa nchoti anawa zinthu ngati zimene zimapasa phuma, zimapasa nkhawa. Chinthu china choyipa chomwe ana amapanga as a coping mechanism, nthawi zamwina makolo madabwa uyu wayamba zibwenzi msanga, uyu akupanga izi chifukwa chani. Sindikunena kuti mukapange zibwenzi mukakhala kuti makolo anu akumenyana, koma ndikunena kuti pali njira zolakwika zomwe ana ena amagwiritsa ntchito akakhala kuti afuna kupanga kopo ndi domestic violence kapena nkhanza zomwe zikuchitika m'nyumba ifoti makolo akupanga zotemulana. China chomwe amapanga ndi amapanga zibwenzi, amayamba zibwenzi msanga ndi amafuna akakhala ndi chibwenzicho akhale pawiriwiri pasakhalenso munthu wina. Anthu amene wawanso munthu yemwe ampeza yonse ndoti amafuna akamuzunzenso. Uzapeza kana pa chibwenzi atakumenyana amamenyana munthu mchibwenzi chake, or mwina chibwenzi afika size ina yake akumenya chibwenzi sanakwatirani, amene ndoti akakwatirana kutibulana ndoti ukapitiriranso ku nyumbako. So chomwe ana ena amapanga ndi chimene chocho, amapanga zibwenzi pa nthawi yosayenerera kuti afuna kupanga kopo ndi stress. Chibwenzi chimamuwuza ine ndimakukonda, ndi mawu omwe m'banja momwe amasowa, ndi mawu omwe m'banjamo samapezekapezeka, ndimakukonda, ndioneka bo, zinthu ngati zimene zonse akamamva mnzake uja wakuwuzidwa uja amamva bwino. So mukampeze mwana yemwe kunyumba amangona ndewo zokhazokha, chikondi samachiona. Munthu wina akayamba kumamuwuza kuti inetu ndimakukonda amaoneka bo, basi ndoti mwana uja watani wagwa wayamba kulowa m'njira zosayenerera. Ena amangokhala pa iwo okha basi, kangokhala pa yekha phee, anthu ndikumadabwa kuti mwana uyuyu tisasewera ndi anzake, nthawi zonse amangokhala pa yekha. Ena amapeza pomunenera kumamuseka, chiyenda yekha kumamupasa dzina. So zinthu ngati zimene zonse ino simazoti munthu uyo wapeza coping mechanism kuti bwino ndikakhale pandekha wina wake asandisokoneze ndingokhala pandekha ndiziganizira mavuto anga kusiyana ndi ndikakhale pamwe pali gulu la anthu olambale ku nyumbako ndiziona amene akumenyerana. So there are several coping mechanisms zomwe ana amapanga zoti apange kopo chifukwa cha domestic violence.
ena amangozitsekera kuchipinda kwawo ndemo simwambira kugogoda akakhala mwayi kuti mwina ali ndi mpata woti anapasidwapo radio nyumba kuchipinda kuli radio apo yayi ali ndi foni ndoti amayika microphone ayika ma headphones ake foni yake music yake nomuzigogoda mpaka pofupifupi kuswa chitseko osakutsegulirani wapeza iyeyo njira yoti apangire kopo akhale kwa yekha inuyo mukamandiyankhulitsa sindikudziwa mwina muyambaso kundilongoloza ine ngati mmene mwalongolozerana ndi mami ndi dadi ndi zinthu ngati zimenezozo zimapangisa ana kuti azitsekere kwawokha akhale kuchipinda kwawo azipanga zawo in the end makolo timadandaula amangozitsekera kwa yekha safuna kuti tiziyankhulana naye nkhani yake how are you doing mupanga bwanji mukhala bwanji pakhomo ngati mukhala bwino ana makhawa masuka ndikubwera mazachezana bwino mwini muzikamba nkhani zanu muzitothamangiza kuti basi chokani ndikhale ndi bambo anu ndifuna tizicheza chifukwa mwana akubwera kuzacheza nanu inu mukupanga zabwino mukupanga zachikonde mukupanga zabata mwana amafuna akhale pafupi palibe munthu amene amafuna akhale pafupi ndi zinthu zosakhala zabwino ngakhale galu ukafika pakhomo ngati umammenyamenya amauthawa akangokuona amangothawa wabwera munthu chamanimenya chinyama chimafunanso chikondi galu yemwe amukondedwa akakuona amakuthamangira ndi kugwedezera njira ambuya anga wabwera kapena ndi mwana wa nyumba uyu amandikonda amamuthamangira ndifuna umacheza naye so tiye tionetsetse kuti tikupanga zinthu zothandiza kuti ana athu asapezeke kuti akupanga zinthu zosayenera chifukwa afuna kupanga kopo pacha mkhalidwe wathu wa ifeyo makolo pomamenyana kapena kupanga zinthu zosakhala bwino. The maladaptive or inappropriate technique don't work in the short term, even in the long term. They are very destructive. Unlike wa adaptive technique akakhala kuti wapanga zabwino zonse ndazifotokoza zija akamakula even grown up as an adult amapanga kopo bwino amakhalanso ndi good interpersonal relationships pomwe awawa amene anasankha maladaptive inappropriate behaviors inappropriate techniques amakhala ovuta chifukwa yonena kuti amakhala mavuto posapita wanthawi upeza wamangidwa ayi wapereka mimba so zinthu ngati zimenezo ndi zolakwika ma techniques ngati amenewo ndofunika kuti ana asakhale nawo involved koma kuti anawo asapite kumene koko zitengera inu ndine kuti tikhale bwino pakhomo bwino ndi ana. Let's go for a commercial break. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime any place. The Code TV. Welcome back. So lero takambirana za ma coping mechanisms kapena ma coping skills kapena ma coping techniques njira zomwe ana mapanga ofuna mapanga kopo ndi stress, anxiety kapena domestic violence yomwe amakumana nayo pakhomo makolo tikamamenyana. Ndi lero tithere pamene papa tizakumanenso sabata ya mawa nthawi ngati yomweyi 9 o'clock. Ine ndine Lorraine Chitalo. Uzichambule chiserofu ine ndi Evans watsopano America ndipo mukuonera ndi Code TV why fire kuti boom. Stay happy with online food entertainment anytime any place. The Code TV.